Шумбратадо эфирсэ интервью программась тынк марто Елена Полшкова. Течи программань инженек Якстерь Тяштеня эйкакшонь журналонь прявт редакторось Вера Брындина ды Чилисема эйкакшонь журналонь прявт редакторось Николай Шуткин. Шумбратадо васняяк журналтнэнень 85 иеть. Мезе марто пачкодите те покшчинтень? Ну, паряк ушодса мон. Те покшчинтень минь сынек васняяк истямо паро канст марто. Минь нолдатано уш 85 иеть журнал эйкакштнень туртов. Ней сон аволь ансяк эйкакштнень ды од ломантнень туртовдак те журналось. Васняяк меельце шкастонть сон пек полавтовсь. Бути икеле сон ульнесь човенька, бути ледстямс войнадо икеле неетнень, зярдо минь ванкшнынек сеть нолдавкстнэнь, чарькодеви, течинь журнал марто сонзэ ваксс а путсак. Ютась сон истямо, ютась журналтнэ, минек вейц мольтяно свал, шабрацек. Касомань покш келей ки. Мекс 85 иеть мерсынек. Истямо кевкстемат макснить. Ну, неть журналтнэ чачсть ютазь пингень, 30-це иетнень ушодомсто того. А минек вот Чилисемась, ушодсь лисеме 19 38 ноябрясто. Берянь, что сон васенце номер сесь ванстова. И вот войнадо икеле сон кемень иеть лиссь, неть журналтнэ минек лиссть, мейле ламо издания никуда ульнесть пекстазь, ушодовсь войнась. А мейле, войнадо мейле, зярдо кармасть одс панжовомо газетатне, тиринь кельсэ конат лиснесть журналтнэ, ну и миньгак журналось седе мейле аламошкадо лиссь. И ней кода башка журнал 30 иеть кода лиси. Теде минь карматано башка кортамо. Вот истямо вадря мерсынек лангакс марто потсонзо истямо вадря это журнал. Минь сынекак, эсенек 85 иетнес. Вера Ивановна, вот эйкакшонь журналтнэнь кодамо эряви улемс 28-це пингестэ? Ну, васенце зярдо шабась получасы журналт, улема варжаксты сон лангозонзо, те журнал шамаликац. И когда варжакстомс ингельдень кизэтненди, журналс кизэстэ кизэс полавтнесь. Васенде сон лиссь автавтомо мазыйстэ. Эсензэ каржаль фотография, ды каржаль рисунка, ды тень и тень шельде тевсь ащесь ды ладс. И пек паро мес журнал теемс лездыть сынсь шабатне. Сынсь кучсесазь эсь рисункатнень, кучсесазь эсь фотографиятнень, и теске паро мельсэ варжакстомс журналт, и миньга паро мелезэнек мес журнал теенсаськ марсы. Сяс мес нинге журнал тингельдень редакторось Григорий Ильич Пиняцев кортнесь, что эдень журналс теендема эстест иетненди. И монь пек паро мелезэн мес тень авто и лисенди. Минь журнал теенсаськ марсы. И те арсян пек оцю минь сатвксонька. Зярдо шабатне марто ули соткс. Ули ютксонк ялгакши и вейке-вейкень чарькодема. Николай Иванович, вот журналось панжовсь, кие ульнесь васенце сёрмадыцякс, кие сёрмадсь те журналс? Мон теде арсинь ёвтамо зярыя валт. Зярдо вот одс панжовсь, сон васня лиссь минек одс появась, кода Сятко журналонь путовкске. Сонзэ лемезэ ульнесь Пионерэнь вайгель, минек путовкске, а уш зярдо одс веси масторсонть кармасть панжовомо одс неть журналтнэ, эйкакшонь особенно, Мордовиясо окойники панжовсть неть кавто журналтнэ. Те ульнесь 1988 иестэ минек васенце номертнэ лиссть. Васня ульнесь истямо пелема. Минь ванкшнынек вот Пионерэнь вайгелень путовкскенть. Эрть эйкакш сёрмадыцят тунь арасельть. Минь вместе ушодынек васенце эси важодеманок. Сыргинек школав, эрзянь школатнес. Минсь пурнавинек эсенек активенек, редколлегиянь членнэ. И монь ледстнемга Серафима Марковна Люлякина, истямо сказительница ламот содасызь сонзэ, мартонок свал ардтнесь. Васенце якамонок ульнесь те Атяшевань районсо, ульнинек Сабанцелесэ. Сестэ школась ульнесь покш, пурнавсть коридорсо, ну, мерсынек кавтосядошка эйкакшт. Минь теинек содавиксэкс ловныцянок марто, сы шкань сёрмадыцянок марто. И те вастовомась ютась пек парсте. И мейле зярдо прядовсь, миненек сась, вейке учительницась корты, а минек никак улить сёрмадыцянок. Минь меринек сады седе курок тей. И сестэ кавто сёрмадыцят минь уже марынек ускинек. Аволь чарькодеви сёрмадыцят, а сынст сёрмадовксост. Теньстэ ушодовсь минек вот вешнемась. И теде мейле, зярдо сынст лиссть сёрмадовксост, ялга-ялга лангс ванозь, эйкакштне кармасть тенек кучнеме сёрмат. И те минек макссь вийть. И вот истя иестэ иес ламолгадсь минек активесь. Эйкакштнень ютксто васняяк. И чарькодеви, и писательтнень ютксто, неезь кодамо журналось минек, кармась седе ламо сёрмадомо эйкакштнень туртов. И те минек кенярдовтымизь. Неень шкане те коесь вастови? Ванстови? Ну, бути монень, те журналонь коряс, Чилисемань коряс, ванстови. Минь кастынек уже эсенек полавтыцят, поладыцят минек тевенть. Ламот эйстэст прядсть университет, минь максынь тенст рекомендацият. Сынь прядсть университет, ламот эйстэст роботыть и журналтнэсэ, и газетатнесэ, и телевидениясо, и радиосо. Те миненек тоже истя жо мельспаро. И мельспаро вот ней 30 ламо сёрмадыцят, эйкакштнень ютксто, студенттнэнь ютксто минек. И свал истят покш чить, стакачить минь а цидяртано, зярдо пурнатано те или тона номерэнть. Ну, нам, наверное, лездыть сёрмадытянь семинартнэ, Эрван? Ну, мон васень таки газельнесэнь, что журнал Отюшка пельксэнть занятся шабатнень материалсна, но минь тяка пингть афюкснетамо содав писательнень колга, конатне летвнесь, конат ульсть инь ушетксэ. Вот синь произведениясна лездыть шабатнень тонавтнемс. Кода кортнихть, чтобы лисвкети касомс, севомс вий, эряви тебе пельвпель. Эряви эрьгень пиземне, шинь лембане. И вот тявтамо шинь лембанякс как раз ащихть писательтнень произведениясна. Минь максе саськсинь лемсна фюкставихть рубрика Алла. Шабатня улендихть ширесынк, минь марто соткс кереттямов фалу, син сашындихть од сёрмадыень семинарс, син сашындихть мокшень эрзянь кельсэ олимпиадас. И вот те олимпиадатненде минь лезтамо, и олимпиадатневак лездыхтинек неемс од сёрмадыхнень, кочкамс ёткстост инь асуфнень. Васенда минь шеть лезтам тиест касомс, сясмес васенце сёрмадовсна лисендихть минь журналсынк. И кирттямо соткс покыттям учительтнень марто. А сяльденине шабатня пек ладс невтнесазь пряснан олимпиадасо и севендихть васенце васт. Тень минь луансась кестенек утю сатвксыкс, утю кенердемакс. Кода те ашти сёрмадыцятнень коряс, ки прозасо сёрмады, ки стихть сёрмады? Вот кинь эйстэ седе ламо? Эйкакштнень Аш кода мельгам, что финнтнэнь ютксо сядо ламо, омбоцтнэ сядо каржа, улихть и прозасо сёрмадыхть, и стихсэ сёрмадыхть. Те и кизоскоре кать кода васенда пади шабась ушоды стихстэ, сяльде ютай прозати или мекалангт. Улихть сёрмадыхть, и сёрмадыхть авкальдявсто. И мон паро мелезэн мес Якстере тештинясо улихть ёвси ланят сёрмадыхть, конат тонавтнихть ветеце классо, котоце классо. И ули надияма, что не шабатне кармасть касомо, касомо, и студентнэ овсе шкавани мартон кирдихть соткст, синь лия пичевкснэ. Улема, а вон не ёмланетнень марто эряви работамс, эряви касовтомс эсдест теверь сёрмадыхть. Коли ули асусна, те асусь эряви келептемс, касовтомс. Журналось вадря лездамо пель школасо тонавтыцятнень туртов. Вот сынст вешематнень кирдтядо мельсэ? Минь свал, зярдо ушодови иесь, свал пшкадтяно эсь ловныцянок туртов. Мезе сынст мелест топавтомс, чтобы. И истят кевкстемат максны, мезе тенек эряволь бу. Но зярдо гайневтить учительтне, ёвтыть эсест мелест, минь бажатано сынст топавтомс. Монень вот ледстневи ютазь иестэ гайневтсть Марий Элстэ. Мерсынек, улить арась тосо эрзят, оказывается, тосо улить эрзят. Арискина истя фамилия запомнился. Вансам колмо экземпляр свал Марий Элсэ. Сёрмадстнить, да. И сон ёвтызе истян мелень Николай Иванович истямонь мельзэм тукшны тынк журналось. Мон аволь ансяк эстень, родням туртов сёрмадстнян. Если мельспаросо ловныть журналонть. Нельзя ли ёвтнемс тынк журналсонть минек ине ломатнеде? Можно, минь икеле сёрмалинек те, да, икеле сёрмалите, а ней ловныцянк лият, и минь тот панжинек рубрика минек ине ломатне. И вот ёвтнинек уже Алена Арзамасская, да, мейле лия автортнэде карматано ёвтнеме. Вот зярдо истят Энялдомат сыть, сёрмас зярдо сыть, не электронной почтасо сыть, минь бажатано сынст топавтомост. Мерсенек таго максомо карминек эрзянь келень уроктнень. Особенно садикень, садикс важодицятне мерсть, минь касатнить истят методический материал. Минь одс карминек печатамо чарькодеви. Аволь икелень уроктнень сынь седе келейгавтозь, сюпалгавтозь, уроктне таго кармасть лисеме. Те истя жо ловныцят мелест ёвтызь. Ёвтызь истя жо мелест эрзянь кухнядонть максомс, истя жо минь карминек максомо неть материалтнэнь. И паро бути кармить седе товгак, минек ловныцянок тенек ёвтамо мелест, а минь карматано сынст топавтомо. Кода сеедьстэ ардтнетядо лия регионов? Эрзятнень марто, мокшотнень марто вастнетядо диаспорасо? Ну, мон тень коряс паряк седе опытом седе покш. Мон мерсынек весе регионтнэнь ютынь, косо эрзятне эрить. И монь мельспаро, зярдо минек эйсэ истя журналсо важодицятнень пек лембестэ свал вастыльть. Икеле чарькодевсь седе ламо ардтнинек, и минек ловныцянокак седе ламо ульнесть тосо. Мерсенек советэнь шкатнестэ пачколесь ансяк тираж, тёжа ды ламо мольсь республикань томбалев. Ну, чарькодеви, те стувталтнэ ламо, тесэ и почтась чума, и минек, ну, стакалгадсь эрямонок, ней минек эйстэнь аламолгадсть, то республикань томбалень сёрмадыцятне, ну, ялатеке сынь улить. Минь бажатано марамс сюлмавкстнэнь кирдемс. Школатнесэ, косо моли эрзянь келень тонавтнемась, то сёрмадстнить мерсынек Башкортостанс, свал 20 малав школатнесэ тонавтнить, эрьва иестэ сынь тосо сёрмадстнить. Истя жо Самара, Ульяновскойсэ, ну ялатеке лия регионос сейчас аламо получить. Но те асатыксэнть минь бажатано топавтомо. Кода сеедьстэ вастневтядо арась прявтнэнь марто лия региононь, вот именно истямо эйкакшонь журналтнэнь марто? Сюлмавомат улить? Прявт марто минь вастовнят, вастнетяно, зярдо якатано вот исполкомонь заседаният ютавтнетяно ульнесть Самарасо, Ульяновскойсэ, лия регионтнэсэ. И свал минь энялтано, чтобы миненек лездавольть. Алтыть, кой-косо и лездыть, а кой-косо и а лездыть. Мекс-бути энялдоманок а марить. Ну, монь койсэ ловныцясь сонськак мусы журналонть, бути сонензэ мельс карми туеме. И секскак минь свал бажатано журналонть седе паролгавтомс, мазылгавтомс. Бажатано печатамс истят материалт, конат арасть лия изданиятнесэ. Бути ловныцясь несы тень, сон сонсь карми тень сёрмадстнеме. А мекс тиражось, чарькодеви, минек ловныцясь васняяк эрзянь велесэ эри. А весе содыть, эрзянь велетне ней аламолгадыть, тонавтнемась школатнесэ, ну, мерсынек, аволь берянстэ моли, но седе лавшосто моли, эйкакштне аламолгадсть. Ну и мерсынек, кой-кона районтнэсэ кавто-колмо кадовсть национальной школат. И меремс, тосо теемс покш подписка, ну, истямо минек задачаяк арась. Минек задачась кадык ловныть. Мерсень библиотекасо сайнить журналонть тейсэ, те уже паро. И не минек кемеманок покш рузонь школатне лангс, конат аштить Сараношсо. Сараношсо эстэст ламо, ниленьгемень вете школат. И свал минь зярдо вастневтяно прявтнэ марто, мерсень Петр Николаевич Тултаев марто зярдо вастневтяно, минь истямо меленек ёвтынек. Бути эрьва школасо мерсынек ошонь школатнесэ кавто-колмо экземплярт кармить, библиотекатнесэ, садиктнесэ, эйдень кужотнесэ, уже минек карми касомо тиражонок. Алтасть тенек лездамо, вансынек седе тов, мезе карми улеме. Ну и эсенек ёндо зярдо мерить, а тынь, тынсь якатадо тов, чарькодить, минь якатано. Весе школатнесэ ульнинек, библиотекасо минек свал тердить эйсэнек, ков сакшныть эйкакштнеяк. Минь невтнетяно журналонок и тертяно сынст сёрмалемс миненек журналс. И панжозь башка рубрика минек кедьсэ инжекс, те или тона школань тонавтницятне. И номерстэ номерс минь макстано материалт. Аволь ансяк мерсынек рузонь, эрзянь кельсэ, но рузонь кельсэяк. Ламот ведь сёрмалить аволь ансяк эрзякс, но рузокскак. Макснетяно сынст и фотографияст вадрят, и чарькодеви рисункаст. Истя жо истят сюлмавкс школатне марто, ошонь школатне марто, бажатано теемс седе кемевикст. Бути карми кортамо тынк сёрмадыцянк тынк шкинемадонть, вот неень шкань эйкакшонтень кодамо литература эряви? Тынь содасынк уже мон арсян тень. Мезе бы сынь ловновольть? Шабатне а кармасть ловомо сень, мезть став интересной. И синь кать кода маштыхть кочкамо, мезе теест эряви. И те неяви сень коряс, мезе синь сёрмадыхть. Вот мы зярдо сашындыхть редакцияв материалтнэ, мон ванан сайне, и аф интересный материал таш. Эрьшабать соньцень вот старандай эсь мелензэ нарсеманзо невтемс. Синь сёрмадыхть и впервпельть мазышинс колга, и тядя кельга мать колга, и ламо лия темат мушындыхть. Сяс и миньга старанда там сёрмадомс афкелацень темас. Зярдо улентямо ошонь школава, васечкшне там рузонь шабатнень марто конат тонавтнесазь мокшень эрзянь кельтнень. Синь фалу кизэвнихть, а кода теендеви журналс, кить тосо покодихть, косто севондевихть тавтам мазый рисункатне. И мекельдень пингть минь кармамо тернемс шабатнень эсь ширезэнк редакцияв, чтобы невтемс, кода авкукс теендеви журналс. Сяс месмезярдо синей сайтсембыть эсь сельмесэст, теест сядо и ладс шарькодеви. И вот авкунара минь тернеськ Саранскень школасо тонавтнихнень, и минь художественная редакторонь ютавтсь мартост мастер-класс. Тонавтызень синь рисовандамо, кода эряви правильно рисовандамс. И старанда там минь журналсо максемс истямо материалт, конат лездыхть рузонь школасо покоди учительтненде. Сяс мес содасась, мес журнал синь-фалун нолясась тевс уроксо. Нят улендихть и тестовое заданият, и лезксэнди моли кошта там мокшень кельсэ рубрикась, или я материалтка макся там, конат можно нолдамс тевс уроксо. Нама неень шкане эйкакштне седе сеедьстэ аштить интернетстэ, валморотнень муить тосто. Ули арась тынк журналонь электронной истя меремс вариантонк? Бути Чилисемань коряс кортамс, да, минек сайтанок сейчас минь одкстомтынек сонзэ, эрьва номерэсь тозо путови. И ней бажатано путомс лия материал так, мерсэнек ульнинек косояк вастовомасо, журналсонть весе а макссак, мерсэнек фотографият седе ламо. Минь Чилисемань сайтэнтень сынст эйсэ путнетяно. Минек сайтэсь чилисема.ру. Сонзэ тов совсеть ламот и ловныть эйсэнзэ, мельспаро тенст, что истямо сайтось мельце шкастонть пек, ну, сюпалгадсь. Финно-угрань лия раськетнень истят жо журналось улить. Мон те организациянть прявт аштян, Содружество финно-угорских журналистов, сонзэ лемезэ. И монень савкшны ардтнемс регионтнэва ламо. Ну и свал ютавтнетяно фестивальть. Неть фестивальтнесэ минек журналтнэ свал лиснить изницякс. Те уже корты мезде-бути. Мерсэнек Чилисема журналось арасель истямо фестиваль, косо ульвась. Ну, ламоксть ульнесь васенце таркасо, омбоцесэ, колмоцесэ. Те мезде корты седе, минек журналтнэ региононь коряс лови, ну, вадрятнестэ ютксо, вадрякс. А стяко минек путыть мерсэнек лангстонок тонавтнить. Зярдо косак ультяно семинарсо, карматано ёвтнемест журналдонть, ламот перьканок чарыть, кортыть, а кода те, а кода тона. Те уже пек паро. Николай Иванович, ну тынь тынсь кода фотожурналист, да? Свал кода мероприятиясо тынь фотоаппарат марто. Эсенк тоже тосо Ну, истя, ульнесь, минек ведь ульнесь васня журнал седе чуень ульнесь, мон тедеяк хотел мелем ули ёвтнемс. Те эчкелгась сон кавто тёжат васенце иестэ саезь, сон кармась седе кавтонь кирда эчкелгадсь. Икеле ульнесь сон лововсь как сехте вишкинень туртов журналось ульнесь. И минек свал кевкстнесь, а мекс вот минек арась лия журналонок, и минь зярдо пшкадинек, если кашу кудов, минек каршо эзь карма молеме, и истя молись решение примазь, чтобы келейгавтомс, покшолгавтомс журналтнэнь. И се шкастонть саезь, чарькоди, минь тееви не кавлянть эйкакшонь, но и од ломанень туртов журналокс. Те кармавтсь минек арсезевемс, кода седе полавтомс журналонть чачонзо, потмонзо. И се шкастонть саемс, минь карминек уже ложкань максим как снимка марто. Мерсэнек потсо кодамояк материал моле, и уже васенце полосанть макстано мезде все материалтнэ ёвтневе. Мекс те теезь. Од ломанень туртов и как шо рисункат те уже не интересно кармалеме. И зярдо минь карминек снимкань макснеме, те уже кода-бути полавтовк журналтнэ теевсь. Чилисема лангс ванозька, мель ютась, тееме, Якстере тештень журналось как. Монь койсэ те видестэ теезь. А нет, те вот фотографиянь вечкемась, ну, те монь эйкакш пингстэ саезь, и моле. Зярдо школасо тонавтнесь, снимавтомо карминь фотографиянь тееме. И тень эйсэ а каднан те тевенть нейгак. Кува молян, фотоаппаратось монь свал мартом. И те журналонтеньгак лезкс максы. Ну и сёрмадомо конашкане кенертядо? Кавто сёрмадыцят? Ну, бути коре мон ёвтан, мон сёрмадан свал валске рана. Мон ниле вете часс стян, кавто частнэ вот те зярдо весе удыть, кияк а меши, прясь ванькс, и вот се шкане лиснитяк вадря произведениятне. Тынь, Иван. Важодема таркасо тесэ пек паро материалта сёрмады. Кода удала уленди работаса сёрмадтама, уленди зярдо работань конькан сась мартон куду. Сясмес минь тесэнк лиякс шкода. Сясмес редакциясы покыттям шабатнень материалсна лангса. Ись материалонь кунь сёрмадомс уленди ашмезярды, ся созат и сёрмацак куца. Тавтавок уленди. Тени утушец подписной кампаниясь, савись адолама якамс. И республикань районга, и школатне ланга, и ошонь школатне ланга тяконь лувкса. Подпискать пингстэ мон аш отюнай Афнадиакшнен отюнетнень лезкснэ лангс. Васенда киге эряви арсемс журналт содержаниянс колга, арсемс сень колга, куда журнал тем сяда интереснойстэ, сяда козясто материалонь ширде. Сясмес, когда шабась афмуй мелен салай материал, сунав кармай лувомонзо журнал, сунав кармай сёрмадовтомонзо. Тявта и учительне, когда афмуйть мизева керявиксэсь тест журналсто, синьге тешка утю меляв кармай чарьфнеме. Мон истя жо ули мелем ёвтамс сюкпря школасо тонавтыцятненень. Бути а сынь, авольть ули паряк и истят сёрмадыцят, ёроков сёрмадыцят, косо парсте моли эрзянь ды келень ды литературань тонавтнемась, тосо и улить ёроков эйкакшт, тосо и чачить сы шкань журналист, сы шкань писатель. Минь свал пельтяно ваны кастыть, касыть сеть эйкакштне, кона тенек сёрмадыть, истя моли пелема, а вдруг кияк касы. Но те пелемась зярс минек, кода мерить, а топавтневе, листь лия касть сетне, тарказо сыть лиятне. Истят улить зярс республикасонок школат, косо келесь парсте тонавтневе, мерсене Корданбуень Оразбуесэ, скажем, Кочкуровань, Кочкурова велесэ Дубенкань районось косо, мерсене Покш Березникень велесэ ули, Дубенкань велесэ, Кобай велесэ. Истямо жо тоже учительница улить тосо, конат парсте сынсь вечки тевенть эйсэ и те вечкеманть кемекстыть эсь тонавтыцяст туртовгак. Те минек кенярдовты. Тестэнть саезь, мон уш ёвтнинь од рубрикатнеде. Вот нилеце номерэсь скоро карми лисеме. Минек тосо панжови од рубрика «Редакциянть инжезэ». И вот те рубриканть минь карматано ветямо номерстэ номерс. Минь тердеме карматано и тонавтницят школасо, конат парсте тонавтнить чарькодеви, конат содавикс школатнесэ, конатнень коряс мельспаросо школасо аштить. Эрзянь келень ды литературань тонавтыцятнень, сёрмадейтнень, писательтнень, поэтнень карматано тердеме. И вот те мезе бути карми улеме од. Сынь сыть аволь ансяк эсест мелест арсемат марто, но и турить марто фотографият. И чарькоди васняяк ёвтасызь мелест журналонть коряс, вообще национальной проблематнень коряс. Эсест мелест ёвтасызь, и мезе бу сынь, кода сынь неить бу, неть проблематнень кода сынст решамс. Вот те мезе бути од карми улеме. Минь карматано максомо и обложка сынст портретаст мерсенек. Минь тердтяно истят ломанть, конат содавиксэкс теевсть уже. И уже минь тердинек кой-кить кармить вот маласо шкатнестэ кармить само, и минь те рубриканть поладсынек седе товгак. Зярдо васетькшне там лувихнянь марто, синь-синь тейнек энялдихть, садаламане сёрмадомс республикань содав ломатнень колга, спортсментнэнь, артисттнэнь, художниктнень. И тернемс синь редакция те пек паро мельс. Мартост интервью теемс синязындыхтесь эрявснын колга, ись покодемань киснын колга. Сяда каркаста арсян журнал те пек утю сатвкс кармай. Сюкпря кортамонь кисэ, весень туртов ледстяса интервью программа «Нинжекс течи ульнесь», Якстере Тяштеня журналонь прявтредакторось сёрмадыцясь Вера Брындина, ды Чилисема журналонь прявтредакторось, поэтэсь, прозаикесь, журналистэсь, фотографось Николай Ишуткин. Вастомазонок.